Tungi hui daman di tangan siamun ni nahudul di habang sa isada buku. Nang sinuratan sian bagasan nang sian duru naung sinahap dohot pitu sahap. Jadi hui da masada surusuran na maksahala na maksawagan na gugo mamaritahon. Isi dona tau mangukap bukui jalan makakari aka sahap nai alai dangadong manang ise di banua gicang nang ditano nang ditorni tano na tagbain mangukap bukui manang magnida tu bagasan kabe tangi sututu doau ala soadong jupang agia ise na tau mangukap bukui manang magnida tu bagasan dungi didok sada sian aka situ ai memantok kau unang tangis nunga monang singai na sian maga juda uga ni si Daud lau mangukap bukui dohot sahapna na pitui. Jadi di persitongaan ni habang sai itonga-tonga ni na opat panggulu dohot aka situai hui da jong sada biru-biru songon naun tagbunu pitu do taduk na jala pitu matana imana pitu todi ni debata nasi nuru na tulia tanon dungi Roma ibana di jalo mabukui sian tangan siamu ni na hudul di habang sai asa dung di jalo bukui manungkap ma na obat panggului dohot na 20 opa situai di jolo ni biru-birui ganup nasida maniop sada hasabi do sada sawan seri gok akan na hus-hus ima tangiang nia kana badia dia donasida eden nai baru ni nama natama doho majalo bukui jala mangukap aka sahapna ay naung tagbunu doho jala makiti-hiti mudangmu ditebus hodo tu debata jol masian saluhut maga hata hom dot bangso jala dijadian hodo nasida gabe harajon hama limon di debatata asa menggom-gomi nasida di atas tanui dongi ma mereng ma au gabe hubegi ma songon suara ni torop surusuan huma liang habang sai nang suara ni aka pangului dohot aka situ ai ia torop nasida magloksa-loksa jala maribu-ribu maksuara nagogo nasida matok natama do biru-biru nang tagbunui macola hagogon dot hamogaon dot habistaran dohot sahala dot hamudiaon dot hasangapon dot puji-pujian kabe hubegi ma suara ni nasa na tinopa akan na di banua gicang di tano di toru ni tano ho di na di laut tong saluhut na di bagasan akai madog puji-pujian dot hamuliaon dot hasangapon dot hagogon ho di saleleleng nama di bana na hudu dia bangsai dohot di biru-birui jadi didok na obat panggului ma amen las manuk ma aka situ ai hukut maksoba